Rekaman terbaru memperlihatkan serangan yang dilakukan oleh sistem roket peluncur ganda Tornado S kaliber 300 mm milik Rusia terhadap lokasi penempatan sementara pasukan Ukraina. Salah satunya berada di pinggiran utara Pokrovsk. Serangan ini menggunakan roket berpemandu presisi yang dilengkapi dengan sistem navigasi satelit GLONASS, memungkinkan akurasi tinggi terhadap target di jarak yang sangat jauh. Tornado S merupakan versi modern dari sistem Smerch dengan kemampuan jangkauan tembak hingga 120 km, serta opsi munisi berpemandu yang dapat menyesuaikan karakteristik medan dan jenis target.